sadina, o holong kok sadina, o holong kok sadina, o holong kok sadina. Bwchai twmani matong, bwchai twmani matong, o holong kok sadina, o holong kok sadina, o holong kok sadina, o holong kok sadina. Khe hwnwi sinijak borok manwi khuktwi je Bir Bikram Jamatia tabuk bo nok borokni bwkhao kwthang logi kaisa samung khlainai rok borok. Nini nwng tabuk yong ni bisingo khoroksa leader MDC, TTG haphangni. Bwswk jora twi o borok hai khe je logi rinani next generation o sanani chaitok nai nwng. Puila to belai hambai. Tai tini chwng oro nukha je chini bisingo khoroksa chini okra bai teibo chwng khnakha. Chwng achaini swkangno khoroksa o ha dophani bagwi choba khainai khub belai khe kubui kwthar chini khoroksa adong. Tini somoi baksa kwrwi kha hai phano ang obono sana muchungo je bini je sacrifice obo magwnang thangliya. Tini aboni bwthai hisabwi chwng tini kwbangma result chwng mankha. Tini naite naite chwng tabuk o generation o phai sokphaikha. Tini obono chwng kaisa bini je sacrifice khlaimani, obono chwng kaisa swrwngmung hisabwi chini sikla tabuk je chwng tabuk jora sikla boyes rokno, ba chini je next generation, chwng obono kok kwchana muchungo ang chini je uklok tongnai rokno. Chwng kwbangma kisi kwbangma lama twi chwng choba khlaimani, phiyaba choba khlaimani abo jeta fruitful wnglaijak, jeta chwng bwthai manaijak, amo hai choba chwng chini je senior rokni bisingtwi, okra rokni bisingtwi chwng khlaimani, abo hai kheno chwng next generation ni borok rok obono chwng kok kwchanai je chwng je mansak chwng tabuk chini bubagra leadership o chwng tabuk samung khai tongo. Phiyaba chwng tabuk obono chini bo naharmung tongna nangnai je chini hano chwng bahai khe chwng agami dino chwng teibo je bongni je thwi rwlangmani o kokno chwng teibo muitu khlainai. Chwng chini next generation thani bo obono chwng kok kwchana muchungo je chwng je bong thwino chwng haino magwrang khibinani ya, chwng agami dino bo mohai teibo chwng choba khlainani bagwi chwng ha dophano chwng tei kunu dino komornani riya, omo hai chwng swmai chwng tangwi teibo chwng samung khlainai, abo se ang chini chwrairokno ba next generation kok kwchana muchungo. Hambai.